Nuɣal alamma d taqbaylit neɣ icuɣben irkelli. Iseggasen-agi iɛeddan, a Dda Qasi, ma terriḍ ddehn-ik, uqbel iseggasen n 80, taqbaylit tufa iman-is dɣa i tuddar n Leqbayel, tuli ula ar temdint. Mi ara d-imeslay yiwen s teqbaylit, iqqar-d alamma d 80 wawalen s teqbaylit, 20 i d-iqqimen ɣef 100, tikwal ad d-ixḍer wawal taɛrabt, trumit. Lweqt n wass-agi, tbeddel teswiɛt. Nuɣal nettmeslay 80 ɣef 100 n wawalen iberraniyen, ggran-d kan 20 ɣef 100 n teqbaylit. Tamuɣli-inek ɣef wannect-agi, amek i s-twalaḍ? Acu n ssebba? Annect-agi tura, bon, nekk ad k-d-iniɣ, ass-agi nesɛa un complexe. I s-qqaren complexe-agi s teqbaylit, nesɛa yiwen, yeɛni, waṭṭan. Nnqes. Nnqes. Voilà, nnqes. Amzun akken win ur nessin ara tarumit neɣ taɛrabt ad yessetḥi. Ma d taqbaylit ur yessin ara, akken ur yessin ara taqbaylit, ur tettsetḥi ara. Maɛlic, c'est pas obligatoire. Yeɛni, mais ilaq ad nissin tarumit, annect-agi merra, qqleɣ awal medden ad uran deg wannect-agi, smeḥsiseɣ i ṛṛadyu et tout, d tarumit-is aṭas, yernu ur ttessinen ara ad tt-hedren akken ilaq, alma yeḥṣel ur yezmir ad d-yini awal-nni s trumit, ad t-id-yerr s teqbaylit. Tlata, rebɛa wawalen n trumit, sin s taɛrabt, après sin s teqbaylit, voilà, amek yuɣal, yeɛni, umeslay et tout. Zik-nni teẓriḍ, ttsetḥin lɣaci ad hedren s trumit di tmurt n Leqbayel. Yenṭeq-d yiwen wass yiwen n lejmaɛ, ad t-yerḥem Rebbi, yessedda-d awal trumit, yerfed afus, yenna-k: "I leɛnaya-nwen, ma yessemḥ, ma, wallah, yeɛni, nekk dayen, tsemma tellement iɛac aṭas i Fransa et tout, yeɛni, yeɣra cwiya, donc yezmer ad yeɣleḍ." Tura xaṭi heddren s zzux, annect-agi. Netta bnadem ilaq, ayagi ilaq ad yenqlab. Ad nuɣal ad nettsetḥi, ma ur nessin ara tutlayt-nneɣ. Teqqim di tutlayin nniḍen, a wi tent-issnen akk. Ayen yessen bnadem d lɛali-yas. Meɛna tutlayt-ik a bnadem d tamezwarut. Ahat ass-agi kečč yessewhem-ik, yella wayen yessewhamen akter n wannect-agi. Ssneɣ des familles dagi deg Iɛeẓẓugen, mačči di Kanada neɣ di Marikan neɣ di Lpari. Deg Iɛeẓẓugen. Arraw-nsen ur ssinen ara ad hedren taqbaylit. Deg Iɛeẓẓugen. D'ailleurs, yiwen yettqadar-iyi. Nniɣ-as prochaine émission, ad d-rreɣ isem-ik. Ah, yenna-k yiwet n Rebbi, nniɣ-as ayɣer? Ayɣer ara tqebleḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ɣef tsetḥiḍ? Yenna-k dayen, yemma-tsen, nekki akka, après uɣalen daɛnen, daɛnen, akken tura. Deg Iɛeẓẓugen, di lɛib akk ya. Di kalmi ur nessin taqbaylit. Wala i tikkelt, une émission i Berbère Télévision, ssawaḍ-asen sslam. Ɛerḍen-d yiwen ufennan neɣ yiwet tfennant neɣ fa, maɛlic, yewwi-d agrud yid-s, yewwi-d mmi-s neɣ d yelli-s. Mbeɛd, ipuẓi-as la question ujournaliste-nni, imi qeṣṣren, yeɛni, acḥal, yenna-as ma yessen taqbaylit ugrud-agi. Yenna-as, yessen ad d-yini azul. Ah, yenna-as, eh, di azul. Alors, avec fierté, meḥsub yenna-d mmi-s yessen ad d-yini azul, ça veut dire, yeɛni, ha. Yernu lɛebd-agi tura, ma twaliḍ deg les occasions di Yennayer, neɣ kda, nekkni leɛwayed-nneɣ, nekkni taqbaylit-nneɣ, nekkni, anda s teqbaylit? Akka i s-neqqar ɛinani. Aṭas ur nebqi ara awal-agi. Neɛzek win ur nessin ara taqbaylit, tḥesbeɣ d aqbayli. Aw, deg wacu i tella taqbaylit? Ur tessineḍ ara tutlayt, ur tessineḍ ara même leɛwayed, ur tessineḍ ara lqedra n teqbaylit, ur tessineḍ ara rien du tout, ur tessineḍ ara ṣṣwab n teqbaylit. Tura ẓriɣ, yeɛni, bac ur nessemɣar ara ayen, tura iban kulci. Tamaziɣt en général terfed-d iman-is, ur teḥwaǧ ara, yeɛni, tura win ad k-d-fkeɣ amedya, ruḥ ad tnadiḍ akk les universités du Maghreb, Lezzayer, Tunes, Lmerruk, Libya. Ruḥ ad tnadiḍ les universités, wigi d irgazen n uzekka, qqaren akk ḥna mačči aɛraben. Faqen di lḥirak-nni ɣer dagi. Qqaren-ak lḥirak ur d-yewwi ara. Ayen i d-yewwi d ayen yeččan leqrun. Yerra-t-id lḥirak. Yeɛni yesdukkel. Yesdukkel Imaziɣen. Tura Tamazɣa d lkamel, qqaren nekkni Imaziɣen. Teqqim-d question n wayen nniḍen ubeddel et tout. Ça viendra, mačči deg yiwen wass kan akka, yeɛni, voilà. Donc tura acu i d-yeqqimen i teqbaylit-agi? Ma d tidet nesɛa nnif. Ma ur nesɛi ara nnif, d lḥaǧa nniḍen. Meɛna ilaq bnadem ad d-ibin. Faut pas qu'il soit hypocrite. Armemmu, i s-qqaren i l'hypocrite. Armemmu. Ilaq ad yili d armemmu. Lǧiha ad d-iqqar nekkni Imaziɣen, nekkni Leqbayel, leɛwayed, tout lǧiha nniḍen arraw-is ma ur ssinen ara taqbaylit. Wagi d armemmu, wagi, c'est un hypocrite. La, iban-d ɛinani. Uɣal d aɛrab neɣ uɣal d ayen i k-yehwa. Mi yeffeɣ-d ɛinani, ur ttili ara gar-asent. Ama Tettefrar iman-ik. Tass-agi tura d taqbaylit, acu ara s-nexdem nekkni? Acu ara s-nexdem bac ad terfed iman-is? D ayen isehlen. Ma nebɣa, problème d wayagi, ma nebɣa, ma ur nebɣa ara tella ḥaǧa nniḍen. Ad tt-nemmeslay, ad tt-naru f nnif. Llan les claviers tura, ila internet, ila wamek ara tlemdeḍ tamaziɣt mebɣir ma truḥeḍ ɣer lakul. Teqqim-d ma llant les fautes d'orthographe, akka ma nettemyaru wway-gar-aneɣ ɣelṭa deg wawal, ḥaǧa kečč ay tkurrijid, nekk ad kurrijiɣ, nekk ad lemdeɣ ɣer ɣur-k, kečč ad tlemdeḍ ɣer ɣur-i, akkagi i ttbu. Mais ilaq, ruḥ tura xdem-d un article s tmaziɣt i l'internet, mačči aṭas n medden ara t-yeɣran. D imexḍa maḍi. Ayɣer? Amek i tella? Tura ma yella akka, akka ur nesɛi ara nnif, dinna lḥaǧa nniḍen titu. Wamma taqbaylit ass-agi tura, ur nuḥwaǧ ad nɛeggeḍ, ur nuḥwaǧ ad newwet, rien du tout. Tuḥwaǧ ad tt-nehḍer, ad tt-naru. D aya. Tiwi ur tt-nesɛi ara, ad tt-id-yefk. Uma ara iniɣ efk-iyi taqbaylit-iw, ad taɣ ɣur-i. Keččini qrib ad tili ɣur-k, ad tili ɣur-neɣ. Amek ur nesɛi ara lḥaǧa, efk-iyi-tt-id? Ur nesɛi ara. Mačči d aqbayli, netta yekreh-itt. Ad d-yefk wayeḍ. Neɣ d ssebba, mi ugin widak ad tt-id-fken, neɣ ugin ad tt-id-fken, ad tt-hedreɣ, ad tt-ketbeɣ. Taqbaylit-iw d nekk, d idammen-iw, d comportement-inu, d ṣṣwab-inu, et tout, et tout. Voilà. Donc, bac ad yekkes yiwen taqbaylit-iw, d lmut. Ilaq ad yi-ineɣ. D ṛṛuḥ. Ma ur yi-ineɣ ara, ur zmireɣ. Akken i aɣ-d-tawiḍ yiwet n taɣect ɣef lḥebs. Xas s ddheb i yebna. Ass-agi tura, Allah, ma nwiɣ ad cnuɣ, meɛna akka. Ahat d tigi d-yettasen lhant. Lḥaǧa ur nebni ara. La vidéo-agi, ulac d acu d-nhegga. Walu, ulac, ulac, ulac. D aya. Ulac d acu d-tettuhegga. Lḥebs xas yebna s ddheb, isem-is d lḥebs. Tizikert xas leḥra tleqqem temrez. Amdan ur d-ittali nnefs iẓra leɛǧeb. Tin icarun n tfelfel kfant tzeɣrart. Win tesṭer targit yeḥman nekni neẓra-t. Azɣar i yeqleɛ zzman nɛawed neẓẓa-t. Win tesṭer targit yeḥman nekni neẓra-t. Azɣar i yeqleɛ zzman nɛawed neẓẓa-t. Taḍsa ur d-teffiɣ seg wul cemten-tt wuglan. Lḥeqq ma yemmut yettlal-d mačči d yefnu. Taḍsa teffeɣ-d seg wul cemten-tt wuglan. Lḥeqq ma yemmut yettlal-d mačči d yefnu. Taluft i iceɣben leɛqel ṣubb lmizan. Yiwet truḥ tayeḍ tejba-d ad k-teddu. Mi d-nmekti ussan iḥeznen aql-aɣ nettru. Deg imeṭṭi ad fehmen medden f acu nḥekku. Mi d-nmekti ussan iḥeznen ass-a nettru. Deg imeṭṭi ad fehmen medden f acu nḥekku. Amger ma kksen-as wuglan yesgem leḥcic, tagursa n kra n wussan yeǧǧa-tt ufus. Taḍsa ṛwan igerdan ferḥen ɣef umcic, d ṣṣif ass-a mi izimer yels abernus. Ẓẓay leɛqel-is amezger ur yedduqqus. Ẓer-as ineqqes am uderɣal ṭṭfet-as afus. Ẓẓay leɛqel-is amezger ur yedduqqus. Ẓer-as yenqes amudar ɣer ṭṭeft-as afus.